Ni sa bula. Ni bula. Ni bula vinaka, ni yadra na gauna cava ga o ni na qai sarava tiko kina na, io, VTFM Facebook Live. Donu vinaka. Kei na VTFM YouTube channel. Right. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena VTFM 92.2 FM. Io. Sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua, na ika-27 ni siga ni vula o Me. Donu vinaka. Sa toso totolo sara tiko na gauna vei keda. Sa da vakavinavinaka ni da sa yacova tale na ika-27 ni siga ni vula o Me. Au na vakabula tu vua e dua na wekaqu oqo, na turaga ni vanua so mai ga. E, bula vinaka mata. O Tevita Vuianuca. Right. Au a vodo tu mai vua na nona taxi. Mataka lailai. Ena mataka lailai edai noqu qai mai cakacaka. Io. Au sa koya raici au ga dredre, raici au ga dredre, au vaqo sa. Dua beka na ka e lasa. De nanuma de o maqi. Au nanuma de dua na ka e rairai lasa tiko vei au e vu ni nona dredre. Right. Au keirau sa qai veikilai na loma ni taxi. Ni wekaqu dina ga. Mai vanua so mai ga. Bula vinaka tikina. Bula vinaka, bula vinaka. Tevita Vuianuca. Right. Na taxi na LT2446. Right. Au sa vakabula tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakabula tale ga na veiwaqa ni qoli taucoko ni qarauna vakavinaka tiko ena vuku ni draki eda donumaka tiko. Na kena tarai keda tiko na draki suasua oqo. Qaqarauna vinaka na qai wai, na vakabula tiko yani na taukei ni waqa na Black King. Vei Nem Nadakuca, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Na vakabula tale tu ga keitou dau vakarorogo tiko yani i, right, Katikati, i, io, Katikati 119 Rea Road, New Zealand. Io. Me keitou qai bau nanumi tu mai na gone ni Mau. Io. O Don Bola, o Bola, Don, Bola, Don. Bola, o Etu, o Samu, o Jolala. Right. Ka sega ni guilecavi tale ga kina na gone ni Viti era veiqaravi tiko qo. Io. E Katikati, New Zealand. Bula vinaka Maya Sesara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena, right, yakavi nikua. Wax. Io. Qai kerea tu ga na veinanumi tu mai vei iratou na marama. Io. Sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. O, right, Sera, Joy, kei Sokula Saubuli. Dou bula, dou bula, dou bula. Rau vakarorogo sara tiko yani qo mai Hull. O Vasiti Ritova, kei na vuvale na Matewale, kei, right, Cecilia Tiko, mai Barnsley. Veivotai tu ga yani qo o Joeli Temo Junior, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ei, vakabula tale ena loma ni vale vakaturaga mai Tabobo Song House, qo mai na koro qo. Oi. Dua na turaga qo dau gunu yaqona ena veisiga. Bucks, bula vinaka. Macawa sa oti gunu sara tu mai RKS. Ka ni veitalanoa tu na vanua gunu kina o qe qo. Kudou. Gunu sara tu mai Savu, dua na settlement i cake. Au sa vaqo, tubuna, a cei na Vakaraubuka na koro mai, au kacivi koya me keirau mai gunu, tukuna o koya, warai. E wakewake ca tu na noqu gacagaca. Kena kala noqu brother qase Turani. Dua na ka na gunu vakalialia tu qori vei ka qori. Vakabula tale vei Bucks. E gunu yaqona, e gunu yaqona ga. Gunu yaqona, gunu yaqona. Ai, de dua na gone sa qarava tiko, Tailevu. E rua. Warai, ni dua e sa biu koro tiko vaqori na gunu yaqona. Qai. Gole i RKS, io, gole i vei tale na vanua lai gunu yaqona kina. Right. E dodonu me sa na tarogi. De qai e dua na gone o sa vagunuva tiko. Au qai kacivi koya me keirau gunu yaqona na Vakaraubuka noqu yaca ni, a tukuna o koya, vinaka vakalevu sara, na yaqona tu qo. Au sa vaqo, e cava dou caka soqo? E tukuna o noqu brother qase, warai, qori na gunu vakalialia qori. Warai ni dua na kena inaki. Warai tu ni dua na kena, e sa da gunu yaqona toka vaqo me dua toka na kena inaki. Right. Dou gunu yaqona tu mai vei, keitou gunu yaqona tu mai dua na, io, warai, rau vakabogi vakataki rau na veitina ni, e sa qai sucu na ulumatua nei, me vaka toka, e? Io. Qo rau gunu yaqona tu vata kei na draiva ni basi. O Sosi, o Sosi ni basi ni Lodoni, ko dau lako sobu. I nona vale o Sosi tiko mai RKS. A maca na yaqona qai mai drop taki koya tu na basi. Au vaqo, turaga levu. Va, bo history sara ga qo. History. E dua me charge taka, e so na ni vodo se me drop taki koya. Sa rau veitalanoa ga rau, tukuna o Sosi, yakavi waraki au gaunisala, daru lai gunu i vale. Rau lako rau lai gunu ti, oti sa me rau mai gunu tale na koro, sa tukuna o Sosi, daru sa gunu ga i ke, RKS. Maca na yaqona na bogi levu, au sa i koya tu mai na basi levu. O koya duadua ga vata kei na basi levu. Au sa vaqo, turaga levu. Vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka, dina ni vaka e tarai keda tiko na veiveisau ni draki, da raica ni siga na vanua vakalailai ga, uca, uca vakalailai ga siga. Io. A dau draki me da na qaqarauni vakavinaka se ni dau miriki iko. Io. Na uca ena mataqali draki vaqo dau vakavuna vakalevu na tauvimate. Right. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na noda timi ni Drua. Io. Dina ga ni ratou a druka ena qito vata kei Highlanders mai Dunedin. Io. Ia na qito ena dua ga ena qaqa, ena dua ena druka. Io. Nodratou mai druka qo na timi ni Drua. Right. Sa vaqo na kena itukutuku. Mai. Kevaka eratou na vinakata na Drua me ratou na cabeta na quarter final ni Super Rugby. Right. Me ratou vakadavora na timi ni Rebels ena Siga Vakarauwai qo e Lautoka. Right. Me qaqa na Drua. O ratou se dabe tiko ni tuvani ni tuvatuva ni points table. Right. Se dabe tiko ga na Drua ena itutu ni kawalu. Right. Na vanua e toka kina ya o koya e vakarerevaki sara. Io. Baleta ni toka ga i cake vua, kavitu toka o Highlanders. Io. Rau veitaravi tiko mai ra ena ikaciwa vata kei na ikatini. Io. O Force kei Crusaders. Gauna qo sa kavitu o Rebel. O Highlanders sa lade cake na kaono. Koya na nona qaqa ya. Oi. Highlanders kaono, o Rebel sara ga ko rau na sota qo, kavitu. Kena ibalebale dua ga vei rua. Ke warai ga ni kaba cake, siro sobu. Io, sa keitou sa tiko mai na ikawalu qo. Right. Keitou vinakata na qito ena siga Vakarauwai qo mai Lautoka. Io. Me davo na timi ni Rebels, right, me datou vakadeitaki kedatou tiko na ikawalu. Right. Me rawa ni tou cabeta cake na quarter final. Donu vinaka. Ni Shop and Save Super Rugby. Right. Ena yabaki qo. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena mona livaliva, ena yakavi nikua, ena online, ena, right, VTFM Facebook Live. Alright. Bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai na VTFM YouTube channel. Donu vinaka. Se na nomuni retio, vinaka vakalevu na digitaka tiko na biau livaliva qo. Right. Na VTFM 92.2. Ni bula, ni bula, ni bula. Sa levu sara na wekada, Mika, era dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Era sa tukuna, keimami sa so sa na rogoca na itukutuku ni politiki. Right. Na levu na ka e yaco tiko na noda vanua. Qori. Keitou vakavinavinaka vua na VTFM ni bau solia e dua na aua, right, ni nomudou program. Right. Meda dau veidredrevaki. Donu vinaka. Baleta e dua na ka vinaka, era tukuna na vuniwai, era kila dikeva na bula. Io. Ni da dau dredre, right, e dau luvata e so na lomaocaoca ni bula e dau tu vei keda. Da dau dredre vakalevu, sa kakua, io, na serious taka tu ga na bula. Qori, smile taka laka, dau tukuna dua na kapiteni ni waqa ya mai na koro, ko vakabula tiko na tamaqu lailai. Tukuna o koya, keitou mai wai. E warai vakadua ni keitou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. 6 na kaloko, ena tools down kece na wani siwa. 6 na Dredre Ga Mo Cegu. Io, e dau, ni kila ni ko dau dredre vaka ni oti dua na nomu dredre. Io. Iko na vakila ni yagomu ni vaka iko cola tu dua na taga tavioka. Right. Oti ya qo biuta vakasauri i ra. Io. E mamada na icolacola. Ni da dau veidredrevaki. Au na vakabula tu yani vua na draiva ni Rosi tu oqo mai Nadi. Dou bula, dou bula, dou bula. O Nix, io. Nix ena Tamawe. Right. O Temo Tamani na draiva ni yasayasa. Io. O yau na marama ni Navunievu, na Evuevu. Saolo mai Bua. Au vakawati sara tu i Barotu mai Ra. Io. Mia Ligaire. Dau valasa tu vei keirau na veiwatini. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veimataka kece. Io. E Catterick Garrison ga qo. Va na VTFM, vinaka vakalevu na dau veivakadredrei tiko mai na veiyakavi. A bula tau Demesi. Hey, sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Keirau dau sega ni calata vakadua na nomudou program ena veiyakavi. Keirau vakarorogo sara tu yani qo vakaveiwatini e Dunedin. Mai Niusiladi. Right. Vakilai tiko na batabata ena gauna qo. Vinaka na veivakadredrei na veiyakavi kece. Sa loloma tu yani vei Rini Sailada. Bula vinaka. Kei Bela Sio Degei mai Dunedin, mai Niusiladi. Au sa loloma tu yani. Mai. Qai veivotai tiko ga na Dredre Ga Mo Cegu vei ira kece sara na gone ni Viti ka ra lewena tu na mataivalu levu. Io. Ni Bolatagane. Vaka kina vei ira na sa biuta na mataivalu. Dou bula. Ka vakabibi vei na neimami icaba vakasotia ka ra sega ni lesu bula mai. Io. Ena buca ni valu keimami dau veiqaravi kina. Vinaka vakalevu Miau, Tevita Velodroka Vakalalabure. Au na vakabula tiko yani vei Nati, e sema sara tiko mai Igiladi ena yakavi nikua. E levu era sega ni ra vakapapa tu, kila? Era veiwatini tu, qai nodra papa tu tani, kila? Me tu mai vaqo i Viti. Ni ra tu va era veiqaravi tu, e nodra papa sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Ira vaka qo, Papa Mike. Papa Mika, Papa Die. Vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga, nanumi tu yani o Isileli. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu, turaga qo curu toka qo i valenibula, leqa tiko nona uto. Io. Tukuna vuniwai, na stage sa tiko kina qo, sega ni vinakati. Right. Me stretch taki na utona. Io. O koya me vakamarautaki tiko ga. Au na vakabula tu yani vei Isileli. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu ni na sega ni na cava kei ira na nomu bula. Right. Au na tucake tale. Io. Me na qaravi na itavi. Right. Sa veilesi kina vei iko na Kalou. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga na bogi au cicivaka vua. Io. Noqu spare TV 32 inch. Qori, qori, qori. Me sarava ga na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa oti sa bai replay tale tiko qo o koya na video makawa. Tarogi out tiko ga yani o koya. Wili, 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 wili. Nomudou veivakramarautaki e ka ni marau. Vei ira na wekada. Oqo, vinaka sara vakalevu na veiqaravi. Genesis Faith. Au na vakabula tale vakadua vua na wekada qo. Bula vinaka, bula vinaka. Dina ga ni tarai koya tiko na mate ni uto. Right. Dau tukuna na vuniwai, me dau vakamarautaki vakalevu. Right. Me dau vakadredrei vakalevu. Io. Isileli, o na bula Tukai. Vakadua. Na sega ni na rogo tiko na mate qori, o na kalougata, o na bula, o na duri tale. Io. Me qarava na itavi, me vaka sa veilesi kina vei iko. Dua na itukutuku na Vakaraubuka, koya me keirau gadi yani. Ko na, Awa, tu na, dou qai tara vakamalo na ulutaga qori. Io. E vei mada o taciqu? Drovi talo, drovi taci. Io, warai keirau duidui vale. Io. Baleta ni kemudrau drau tekivu vata tiko na mataka lailai sa qiri mai. Au tauvimate. E tari au na batabata. Koya sara ga ya. Na Dredre Ga Mo Cegu. O tua sa kila tiko. E sega sara ga ni dua na itukutuku e tukuna mai o koya vei au ni na sega ni tiko nikua. Oi. Ia keirau sa vakabula tu yani vei iko taciqu Demesi. Na vanua cava ga o baci vakairairai tiko mai kina qo, rau davo tu mai na loga. Io. Dumudumu tu na latilati. Io. Qai sogo tu mai na katuba. Qai mai o tamana mataka lailai. Io. O Babu. O taroga, e Babu, luvemu, tukuna o koya, na gauna qo, o luvena, e koya e davo, e vakarogoca tu ga na uca. E davo tu vakatoboicu se davo tu vakatadra? Vakatadra cake. Sega tale ni dua na ka. No music, no radio, no nothing. Koya e vakarogoca ga na uca, tutuvi tu. E, we? Vakarogoca tu na uca, tutuvi tu. Io. Qai biu sobu tu i ra na latilati. Taciqu Demesi, sa vakanuinui vinaka tiko yani, kila, ia na tiko i vale. Io, dina. O nodratou na tini macala lai. E, livi tu. Oi, sa rauta me sa baca o taciqu. E, sa vamuri sara iko Babu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko taciqu Demesi. Right. Keirau sa vakanuinui vinaka tu na mataka. Io. Tu na veitomani tale. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Au qai mai na mataka lailai, au na weekend taucoko, me yacova noqu qai mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, dua na ka noqu sevaki kemudrau tiko. Iko vata kei taciqu. Ko na sevaki keirau, qo na valavala ca. Sega, baleta na noqu sevaki kemudrau qo, baleta ni datou a veibuku vinaka na macawa sa oti. Io. Ni o noqu cauravou Junior, ni sa na lako mai Niusiladi. Io. Me datou lai toka, me datou warai koto ko nona kele mai. Io. Au sa mani wawa toka ni siga Vakaraubuka, right, losi tu na yaqona. Right. Sa tukuna o tinadratou na gone mai vale. E, vavei mo qiriti rau na lalai, o Mika, o Demesi, au vaqo, raica. Matai. Io. O rau teri vulagi vale qo, rau kila vinaka tu na matarukuruku qo. Io. Rau kila vinaka tale tu ga na gaunisala ni vale qo. Mai, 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 mai. Kevaka rau na qai mai, e rau na qai ga mai, e warai ni tubu tu na matanikatuba qori. Rau na qai mai, qai kena ikarua rau vakamotoka. Laivi rau tu, o rau na qai basika ga. Ni suka na Dredre Ga Mo Cegu, sa keirau sa veitalanoa, sa tukuna i Dems. Daru sa na gole vei itutu. E dua na itukutuku e tukuna vei au o Demesi ena siga ya, au sa na tera na tukuna vei kemuni. Au warai ni rogoca na siga Vakaraubuka qori. Io. Na cava e tukuna? Qo mo sa qai tukuna sara qo mo rogoca. E tukuna o koya mo qarauni iko vakavinaka kevaka o sa na via gole vei itutu. Baleta ni o koya e vatika. Sa cava e vatika? Keirau sa mani veitawasei sara ga. Sa cava sara ga na neirau via gadi yani vei kemuni baleta ni, baleta kemuni drau veikilai vinaka ga, e? Au volia e dua na 50 na dola na yaqona. Se vo? A oti. Oi. Na ka ni, o na noqu bula Mikaela, na ka e vakatokayacataki vua na dua na siga, na ka e caka kina, koya e oti kece. Oi. Sega ni vo. Baleta dua tukuna tu kaqu, kakua tale, se vo tiko na yaqona, io, lose me da gunu. Na ka qori vaka tiko ga na kakana, e yaco tale na siga tarava na bulagi. Au mani volia e 50 na dola na yaqona. Io. Au sa lai biuta tu i vale, sa vakarau na yaqona taucoko, na isulu, na bilo, tanoa, tevu vinaka na kena ibe, ka taucoko, setu. Sa ratou vutaka tiko na vale na gone me waraki Junior nona kele mai Niusiladi. Au mani wawa toka na siga Vakaraubuka. Right. Au duadua qo. Oi. Wawa toka, warai ni dua na lose. Sa mani wawa toka, sa raica na kaloko sa oti na 8, au sa kila qo na gauna dodonu me rau tiko kina sa sega. Na bogi? Na bogi. Oi. Sa mani qirita tale dua tale na gone. Gone ni Ra. Sa qai mani gole mai, keirau sa qai mai gunu yaqona tu me yacova na 12 na kaloko ena bogi levu. Sa dina. Keirau gunu toka yacova na 12 na bogi levu, sa maca. Sa toro ko nona bag me sa vakarau qai, au sa vaqo vei koya, oi. Io. Vakacava daru toothbrush vakalailai? Se bera tiko mada ga mo ju. Se bera tiko mo ju. Sa dina. So ga na kena vovo ga tu vei au. Oi. Au mani vakabita tu va na fridge me buno tu na yadrena. Keirau calata sara. Au vaqo, sa koya sa tucake o koya, au nakita sara ga sa toro ko nona bag me sa curu i tuba. A vaqo, oi, Maka. Au vaqo, vavei, au via me daru toothbrush mada vakalailai. Tukuna o koya, e? Tiko qori. So, curu tale mai loma. Ayawa, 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 ayawa. Se vo. Toothbrush vakalailai. Na ka ni siga ga ya, e baleta ga na siga. Sa oti tale ga kina. Ei, ko busi ni buna numi keirau tu. Kevaka mo drau a qai, drau doni sara. Na mas na vo tiko qo, i Mike. Keirau toothbrush vakalailai. Sa qai viavia 2 na kaloko na mataka lailai. Sa qai gole gaunisala, talaci koya. Sa gole sara o koya, vaqo vei koya ni mataka na basika tiko mai kina o Junior sa na qai kele mai. Ke o galala ni mataka qai wavoki tale mai. Dua tale na ka ni toothbrush. Dua, qai dua tale na toothbrush ya. Toothbrush. Sa mani siga Vakarauwai. Io. Daru caka lovo. Oi, io. A dina. Au sa vakanuinui tiko ni drau sa na qai mai na Siga Vakarauwai. Dua sa na tamani lovo levu qo. Oi. Au sa mani doka oti na lovo, ratou vakasaqa na gone yalewa, sota la kakana lalai. Wawa, o toka ya ratou qai mai na, qai mai na koro. Sa, o noqu brother qase, au sa mani tuvana sara vua na program me na caka. Kana voka. Warai. Oi. Toga na toga, na palusami. Tukuna o tacimu, tacimu. Kua ni o qai vei Mike. Kua ni o qai vei tua. Ni o na qai qori, o na lesu mai o na dodo. Ena milamila na domomu. Cava qori? A vara tamata domo ni kau qori. Mike, daru vakabula mada vei iratou na ilala qo. Genge ni 128, na Noga Avenue, East Kilo, Melbourne, Victoria. Peniasi Kanadavo, Motoriki, Watisoni mai Delaidamano, Ponipate mai Lau, Anasa mai Saukasa, o Toni Biau mai na Sautoka, Wainibuka, sega ni guilecavi na nodratou qase, Tomasi Dravikula mai Somosomo City mai Gau, e Sira Babaga, e vagolea na vakanuinui vinaka ena vale na Vuniboro House mai Saukasa Vou, ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga yani vei noqu sala, Mateo mai Tubalevu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Na gunu yaqona mai na koro na Vakaraubuka. Qo noqu qai sobu ya. Dua na tavalequ qo Navi, turaga ni Moturiki. O koya sa dau via vakajaja wavoki toka e loma ni koro ya na gunu yaqona. Na gunu yaqona. Vaka oti yani vei keitou. Rau qai sota tiko vata kei neitou turaga ni koro. Neitou turaga ni koro o koya ga qase o i vale. Koya dau malumu tu ga. Dau sa dau pinitaka o koya vei tavale keitou ya dua na ituki. Vanua ni gunu yaqona. Io, o tavale keitou ya vakamotoka. Veivanua kece me qai kena lai gunu yaqona. Dau kauti noqu brother tiko, turaga ni koro. Dua sara na gauna lai caka na gunu yaqona, voleka sara yani, macawa sa oti ga ni muri. Ia, era kesi kea, dau tikotiko vagalalalai, rau lai gunu. Rau lai gunu, sega ni kila tu o tavalequ ya ni moto cokataka tu yani o turaga ni koro, ni turaga ni koro. Duri mai o koya vaqo, sarasara sara kece tu na tamata ni o tavalequ qo sa Mateni. Mateni. Tukuna ga o noqu brother ya, turaga ni koro. Kalougata ni tiko na motoka. Ni sa cece yani vaqo me tara na motoka. Ke warai na motoka, rau sota vata kei turaga ni koro. Kena mataka sa caka na kena veiwali. Ni sa sega na ni dua na ka, tukuna tavalequ qo, ni sa kila o koya. O koya sa mateni jina sara ga, sa voleka sara ga ni oti vua na bogi. Io, qai cava, bace kena veiwali. Sega ni bera ga o koya. Ia me cava ga niu sa mateni. Dau dua na isulu vinaka ni da dau dara me da lai sulu vakatoga. Sulu vakatoga. Io. Ia. Mo qai lewa ga o ologi ko na gone i loma, se dau sulu vinaka me da dau dara na lai gunu yaqona na tagane. Me da vakasulu vakatoga. Ia, dau vinaka me da mateni vaya ni sa ologi koya na sulu vakatoga, me kua ni ologa na, me kua ni ologa vaqo i ra, me ologa na uluda. Ia, sa mateni vaqo, tacaki vaqo, sa qai kidacala ratou na gunu yaqona, sa ubi tale tu na ulumu na sulu vakatoga. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas. Right. Raici tiko mai na yakavi nikua, dina ga ni yali tiko o taci qo Demesi. Io. Bikai koya tiko na tauvimate. Io. Ena qaqa ni nomuni masu ena yakavi nikua. Right, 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 right. Veivuvale. Io. Ni qai bau masulaki taciqu tu. Io. Me bula mai na tauvimate, me ratou mai veitomani tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni mataka. Mai. Bula vinaka na sere, na veinanumi tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. I Lytton, Australia, o tinai Isaac, Isaiah, io, Alumita Cabelawa, o Meme Tobau, Emosi Madanavosa, Timoci Rasovo kei Isaiah Cabelawa. Qori. Dau sega ni calati na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veisiga keitou dau vakamuria tu yani o Saimone, io, Cabelawa. Right. E veinanumi tiko yani ena yakavi edai. Ola, cola vina Dreu. Io. Sa suka na vili niu, sa wawa Dredre Ga Mo Cegu tiko, dau kauta tani tu na oca. Right. Na batabata i ke, na lose, na dau muria tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dau bula vinaka. Epi Batirerega. Io. Yadra Dreu, io, keitou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara ni batabata tu na draki. Isa. E Central Coast, mai Australia. Right. Bula vinaka tale ga vei Ioane Tabuarua, dou bula vinaka, cauravou ni Lawaki, na Mena Tailevu, kei noqu sala Mateo mai Tubalevu, mai Nailou, Tunulo, mai Cakaudrove. Rau sema vakayawa sara tiko mai Kingwood, Penrith, mai New South Wales, mai Australia. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, kei na kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Keitou sa loloma tale tu ga ni qo na vuvale na Tui Tubou, mai, e Waiyavi Stage 5. Alright. Keitou dau vakayakavi oti, qai dau mai on tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veisiga kece sara. Malo vakalevu Tovata. Alright. Vinaka vakalevu na nomuni veinanumi kece. Io. Nanuma tiko na Facebook account. Facebook account. Alright. Na Messenger, na, io, taciqu o Demesi, Demesi Kakae. Right. Kakaya se Kakaya? Kakaya, Kakaya. Demesi Kakaya. Right. Iko search taka ga va na Messenger, Demesi Kakaya. Io. Qai vola tu mai kina na yacamudou. Donu vinaka. Kevaka kemudou vinakata me keitou na dau nanumi kemudou tu yani. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka, keitou vakarorogo tale tu ga yani qo na Katikati 119. Dou bula. Ria Road, New Zealand. Me keitou qai bau nanumi mai na gone ni Mau. Io. O Don Bola, right, o Etu, o Samu, io, o Jolala. Io, ka sega tale ni guilecava kina na gone ni Viti veiqaravi tiko qo e Katikati, io, New Zealand. Bula vinaka Maya Sesara. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tu ga yani na loma ni basi ni Nepani, vei Rokovola. Sega vakadua ni guilecava na veiyakavi taucoko sara, na gauna sa kila kina o koya na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi, ena on-taka o koya na nona retio ni loma ni basi na Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu, bula vinaka vei kemudou kece sara i Nepani, kei kemuni kece na kena pasidia, basi ni DCC qo sa vagolea tu na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Na nomu vale vaqo i Sau. Se keda na turaga mai na koro, au sotavi koya. Io, io, kilo na ni sa kiro qai so. Tamai Mary. Io. Io. Au raici koya sara i gaunisala na siga da, au sa bula. Tamai Mary. Io. Bula. Ai. Sa keitou mai lulu, sa dede sara qai lesu tale tu mai yasayasa. Sa dede qai viri. Vaka ga tukuna ko na gone ni Rotuma ya. Io. Ko na gone ni Rotuma ni sa tukuna dou susu tu mai Raiwaqa. Right. Qai sa gole i Rotuma. Sa lai 15 na yabaki tu mai o koya mai Rotuma, qai lesu tale mai Raiwaqa. Qai mai sotavi ira na nona squad i Raiwaqa. Sa gone, bula vinaka. Long time, e. O koya qai dau via vosa, vosa, vosa tu vakaviti na gone ni Rotuma qo. Marika. Bula brother, sa vakawati se sega? Lakolako sara ga qai dua na nona best friend mai Raiwaqa na yacana o Setoki. O qai rai o koya qai otioti tu dua ni curu yani o Setoki. Tukuna o koya, "Ei, sa my brother Setoki, man." Sa dede, ko qai via tukuna o koya vakaviti. Sa dede da qai via raici tale. Tukuna o koya, "Ei, sa Setoki, my brother, my number one friend in Raiwaqa." Sa dede da qai via raici. Talanoataka tiko o Mika na gunu yaqona na matai ni sivia vata kei na vakasulu vakatoga, e? Caka tiko na bose vakoro. Dua nona cakacaka tiko o Tamai Mary na vakasulu vakatoga. Rau gunu yaqona tiko na vale vakoro. Na gone bose vakoro qo rau na veitavaleni. Sa katuvu, katuvu, katuvu tiko na bose vakoro. Gunu yaqona sa mai maca na, qai maca koso na yaqona i vale vakoro. Ni dua ga na kilo. E vakarautaka na koro me ka ni bose vakoro. Cavuka koso. Cavuka koso. Koso. Sa ra taucu mai tu na squad qo. Ra taucu mai, era mai dua tu ga e seni mai vale vakoro. Fatala tu na kavuru na veitalanoa. Sini vata da na waraka tale tu, de dua tale na ka e cabolo, dua na vanua, era toso kina. Oti ga rau lai sota sara rau na veitavaleni qo. Tukuna sara o tavale. Iko sa lako i vei qo? Sega, sa da qai sara ga ni vale, ni sa warai tale dua na ka e, ka na ko warai, dua na yaqona tiko vei au mai vale. Io, au leqataka tiko ga ni dua na lai tukia qo ena, e se warai ni mamaca vinaka. Au kauta mai vei? Au kauta tu la mai noqu qai tu. Se lumaluma tiko. E se warai sara ni mamaca vinaka. Tukuna o koya, sa rawa qori. Kauta mai dua na lai tukia. Rau lai tukia qo me rau ni rauta ga ena rua ga se tolu na beseni me rauti rau. Rau tukia sara ga vakalevu. Rau curu sara va na valenikuro ni tavalena ya. Rau gunu yaqona. Io, o tavalena kadua, ko e vakasulu vakatoga tu. Io. Na yakavi qo. Qai warai ni olo vinaka tu na vavukei ni loma. Wili, wili, wili. Rau sa mai tukuna sara o koya mai mo lose. Io. A lose sara o tavalena ko vakasulu vakatoga. Vakataka na sulu vakatoga me sulu yaqona. Sa qai. Na nona lose yaqona, ko na yaqona ko qai lose sara tu ga vakasivia. Tamani na beseni levu qo. Sini vakadua. Qo vei vaka tale tu ko na beseni ko ra dau sisili kina na gone. Tamani beseni levu qo e sinai sara tu ga e cake. Rau sa qai vakasaga. Qai sosoko, e. Rau ka me rau testaka. Io, rau rubi, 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 tiko sa lai rua, tolu na kaloko na mataka lailai. Se warai ga ni ji sobu na mati. Ilei. Se tu ga e cake na ka qo. Sa nanuma sara tiko tavalena ko vakasulu vakatoga, au mo sa na vakarau step taki ko. Tukuna ko tavale. Au sa kerekere, au sa cegu, au sa liu. Ei! Liu i lomalagi? Sa mo sa liu i vei? Na qai momo tu na yaqona, lose tu vakasivia. Daru test ga qo vakatolu me oti qai daru gole. Ko nona curu ga mo tavalena i tuba qo. Qai tarai koya na tegu ni co, ni koro tu lutu tu na co. Na tara ya qai cabe mai vua e dua na mateni. Vaciri loloma qori. Na mateni qo e loko sara ga vakadua na ulu na taucoko kece qo. Sa raica tu o koya na cawiri ni nodratou koro. Sa vaka me upside down. Vuravura. Sa qai sasaga o koya me step. Domo ni wa. Domo, tukuna o koya tatara o koya na valenikuro, lalaga ni valenikuro rau tiko kina. Aim-taka tale dua tale valenikuro. Lai aim-taka tale o koya dua tale valenikuro. Sa ikatolu ni valenikuro, sa kida mai o tavalena mai loma. Sa. Dua na leqa. Dua na leqa qo, sa sega ni rawa ni vaqo na nona lai suasua ko qo me dede vaqo. Qai o koya sa raici tavalena qo ni sa lai tataba tu va na ikatolu, dua tale valenikuro. Tavale. Cava, cava? Qai rogoca o koya kila ko sa na tobo. Gutuwa? Qai gutuwa. Nona gutu qo qai aim-taka o koya dua na dumu ni wa ni dua na mata ni vale. Nona via tara o koya na dumu ni wa qo qai cala. Nona cala, vakadua na uluna qo coba sara na qele. Wow! Mateni qo! Coba tu mai na qele, ko nona sulu vata qo qai ubi koya tale tu. Qai coba tu na uluna mai na qele, na yava ni macawa. Qai leqa kina ni sa tacega tu na sulu vata qo sa ubi koya tu. Na vavuke ni warai sara tu ga ni olo. O koya na qai tu cake sa tasere sulu vata. Tasere vakadua. Na tasere sa sini kauwaitaka na sulu vata qo, sa lutu tu kea. Isa. Sa taubale sara tu ga. Nanuma taucoko o koya ni vakasulu vata qo. Io. Taubale o koya i nodratou matanikatuba sa tikotiko sara o koya. Sera. Sera. Io. Sera. Sera. A doloma na watina, qai doloma na watina, qai raici koya ni sa warai tu ni sulu i ra qo. Tukuna o koya, "Ei, gone, e cava mana tiko?" Tukuna o koya, "E cava tale mana tiko, o mateni neqona." "Warai, sa warai tu nomu isulu." "Iko e cava, o cakava mai dua na ka se dua na ka e caka mai vei iko?" Sa lai qai tani vakatani na vakasama ni watina. E dua na ka e cakava mai se e dua e cakava vua. O, ke dua cakava vua, dua na ka sa sini macala. O koya se davo ga qo. Warai ni sa warai tu na isulu, e. Sa tukuna o koya, "Doloma mada na kavare mo curu mada i vale." "E, au tarogi iko tiko, iko sa qai tu mai qo sa warai tu nomu isulu. O qai ke se o vakasulu vata qo. O sa lesu mai qo sa warai na sulu vata qo. E cava, o cakava dua na ka se dua e cakava vei iko e dua na ka?" Tukuna o koya, "Raica, vakakatakatara mada ga mai na kequ, meu kana, meu davo, au yadra au qai talanoa vei iko." Sa qai mataka ni siga tarava sa qai talanoataka o koya vei watina na vu ni nona sa warai tu ni vakasulu yani. Ia na yaqona? Na yaqona sa qai sini baca na qai caka vakacava tavale na kadua, sa qai sagasaga, sa terau, sa qai sovali beka. Wow. Ko mo sovali beka, cavuta na yacana. Cavuta na yacana me muri mai. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale sara. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, sa cava tale ga i ke. Qai namaki keirau tale vata kei taciqu Demesi, vakanuinui vinaka ena siga ni mataka ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. Da na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka. Ni moce. Ni sa moce.